Sahabatku, terima kasih atas apa-apa yang telah kau berikan untukku. Terima kasih atas sandaran bahumu. Terima kasih atas perbuatan yang menjadi cermin bagiku. Dan terima kasih atas rindu pahit yang diam-diam aku sulam dalam bait-bait. Betapapun, kau adalah seseorang yang telah ditakdirkan Tuhan untuk bertemu denganku dalam kekeluargaan. Pada akhirnya, kita harus berpegang tangan dan saling mengajak bercinta untuk surga. Sahabatku, maafkan atas kesalahan dan kehilafanku selama ini. Maafkan atas keegoanku yang terkadang datang tanpa permisi. Maafkan atas ketidaksempurnaanku menjadi sosok seorang sahabat untukmu. Aku bukan orang yang istimewa. Ya, aku bukan orang yang sempurna. Tapi, aku hanya seseorang yang berusaha menyayangi dengan cara yang sempurna. Maafkan dan bersihkanlah bak bayi yang baru terlahir dan memeluk dekapan ibu. Aku tahu Tuhan tidak akan tanpa alasan untuk mempertemukan. Aku tahu yang kita lalui akan ada korelasinya dengan masa yang akan datang. Dan aku tahu Tuhan tidak sedang bermain dadu. Kehidupan ini fana, seperti asap dari ada ke tiada. Begitupun kita. Kamu adalah salah satu tangan yang memapahkanku pada kesuksesan. Terima kasih telah memasuki kehidupanku, memberi warna pelangi, dan itu indah. Salam dari sahabatmu.